capta, sueña cantando, vive soñando en nuevos en que los hombres volverán a ser hermanos. Mira, ahí está la plataforma. La aventura del Banco de España había empezado mucho tiempo atrás, en un lugar remoto del planeta. Y como casi todo en la vida de Berlín, había empezado con otro robo, el más surrealista que había hecho nunca. Robar la bomba de extracción de una plataforma petrolífera. Allí conoció a Bogotá.